O esta otra historia. Estás durmiendo tranquilamente y un ruido te despierta. Te asomas a la ventana y ves una figura pasar corriendo a toda velocidad. El corazón te late a 1000 por hora, hasta que recuerdas algo. Vives en un segundo piso. ¿Te atreverías a salir a correr de noche después de escuchar esto? Déjame tu opinión en los comentarios. Y si te gustan estas historias, no olvides suscribirte y darle a la campanita. Hasta la próxima.